El video de hoy es un poema del folclore gaucho, la leyenda de Horcón. Llovía torrencialmente y en la estancia del Horcón, como adornando el fogón, estaba toda la gente. Dijo un viejo de repente: les voy a contar un cuento. Ahora que el agua y el viento traían a la memoria mía cosas que nadie sabía y que yo diré al momento. Tal vez tenga que luchar con más de un inconveniente para que resista la mente el cuento sin lagrimear. Pero Dios, que supo dar paciencia a mi corazón, tal vez venga esta ocasión a alumbrar con su reflejo el alma del gaucho viejo que ya le espera el cajón. No se asusten si mi cuento le recuerda en este día algo que ya no podía ocultar mi sentimiento. Vuelquen todos un momento la memoria en el pasado, que allí verán retratado con tuitos sus porres una tragedia de amores que el silencio ha sepultado. Hay cosas que yo no puedo detallar como es debido, unas porque se han perdido y otras porque tengo miedo. Pero ya que en el enredo los metí, pido atención, que si la imaginación me ayuda en este momento, conocerán por mi cuento la leyenda del Horcón. Alcáncenme un amargo pa' que suavice mi pecho, que voy a entrar de derecho al asunto porque es largo. Haré fuerza, sin embargo, para llegar hasta el final, y si atiende cada cual con espíritu sereno, verán como un hombre bueno llegó a hacerse criminal. 70 años, ¿quién diría? Que vivo aquí en estos pagos, sin conocer más halagos que la gran tristeza mía. 70 años no es un día, pueden tenerlo por cierto, pues si mis dichas han muerto, ahora tengo la virtud de ser pa' esta juventud lo mismo que un libro abierto. Iban a golpear las manos por lo que el viejo decía, pero una lágrima fría les detuvo a los paisanos. Hay sentimientos humanos, dijo el viejo conmovido, que los años con sus ruidos no borran de mi memoria. Y este cuento es una historia que pa' mí no tiene olvido. Allá en mis años de mozo, y perdonen la distancia, sucedió que en esta estancia hubo un crimen misterioso. En un alazán precioso llegó aquí un desconocido, mozo lido, muy cumplido, que al hablar con el patrón quedó en la estancia de peón, siendo después muy querido. Al poco tiempo nomás el amor le picoteó y el mocito se casó con la hija del capataz. Todo marchaba al compás de la dicha y del amor, y pa' grandeza mayor Dios le mandó con cariño un blanco y hermoso niño, más bonito que una flor. Iban pasando los años muy felices en su choza, ella alegre y buena moza, él fuerte y sin desengaños, pero misterios extraños llegaron, y la traición deshizo del mocetón sus más queridos anhelos, y el fantasma de los celos se clavó en su corazón. Aguantó el hombre callado hasta dar con la evidencia, y un día fingió una ausencia que jamás había pensado. Dijo que tenía un ganado que llevar para la tablada, que era una buena volada para ganarse algunos pesos. Y así, entre risas y besos, se despidió de su amada.
a la 1 de la mañana del otro día justamente. Llegó el hombre de repente convertido en fiera humana. De un golpe echó la ventana al suelo en 1000 pedazos. Y avanzando a grandes pasos, ciego de rabia y dolor, vio que su único amor descansaba en otros brazos. Como un sordo movimiento, enseguida se sintió. Después un cuerpo cayó y otro cuerpo en el momento. Ni un quejido, ni un lamento salió de la habitación. Y para concluir su misión, cuando los vio difuntos, los enterró a los dos juntos, allá donde está ese horcón. En la estancia se sabía que la ingrata lo engañaba, pero a él nadie le contaba la desgracia en que vivía. Por eso la policía no hizo caso mayormente, pues dijeron: la inocente se fue con su gavilán. Y en cambio, los dos están descansando eternamente. ¡Ay, Juda!, gritó un paisano. Si es así lo que habla el viejo, ese era un macho canejo. Yo le besana la mano. Yo soy, le gritó el anciano. Venga, mijo, bésame. Yo fui, mijo, el que maté a tu madre desgraciada, porque en la cama abrazada con otro hombre la encontré. Hizo bien, tata querido, gritó el hijo sin encono. Venga, venga viejo, lo perdono por lo tanto que ha sufrido. Por Aura, tata, le pido que no la maldiga más, que si fue mala y audaz, por mí, perdónala, padre, que una madre siempre es madre, déjala que duerma en paz. Los dos hombres se abrazaron, como nunca lo habían hecho, juntando pecho con pecho, como dos niños lloraron, padre e hijo se besaron, pero con tal sentimiento que el humano pensamiento no pudo pintar ahora la escena conmovedora de aquel trágico momento. Los ojos de aquella gente con el llanto se inundaron y todos mudos quedaron bajo un silencio imponente. Volvió a decir nuevamente: allí están, en el horcón. Y poniendo el corazón el anciano en lo que dijo, le pidió perdón al hijo, y el hijo le pidió perdón. Si te gustó, te invito a darle like, suscribirte y activar las notificaciones para que no te pierdas el nuevo contenido. Hasta un próximo video. Gracias.